Santai, serius, sukses. Ada niki, Pak. Ya, wénten cincin, cincin istri sebagai apa, Indik pamargi konservasi lontar, sapunika. Halaman di dalam tuh. Lontar indik sané majudul Rakah Putri Pangéger Idang Mas Tua. Kadi raos titiangé sané sampun-sampun, niki pinaka sang awatara niki tedun, ya, ngwantu tiang sareng sami ring Désa Pakraman Beratan Samiaji, Kelurahan Beratan. Nika mawinan subagia liang manah titiang, kaajengan riantukan prajuru, napi wastané, penyuluh basa Bali puniki sampun akéh ngwantu ring Désa Pakraman Beratan Samiaji. Harapan pemerintah, kalau bisa ini, kepada pemerintah Provinsi Bali, minta tolong sekali agar anak-anak yang sudah menjadi kontrak ini diangkat menjadi pegawai negeri sipil. Nggih, kénten. Duaning niki becik, dija malih ngalih alit-alit sakadi puniki. Kénten. Nggih. Yén cara tiang, yén dadi tiang dadi gubernur, ya ten kontrak, ya kaangkat puniki, kénten. Pak Gubernur, nunas tolong angkat niki, titiang kepala lingkungan Beratan banyak berharap terhadap Pak Gubernur, niki alit-alit sané pacang, napi, memperjuangkan, mempertahankan adat sané adiluhung sakadi punika. Mangda rajeg kapungkur wekas niki, mangda adat Baliné nénten dimunyi manten, nanging dipraktek, yéning mangkin sampun Pak Gubernur sampun mengangkat niki astungkara, pastika sampun jagat Baliné puniki rajeg kapungkur wekas sakadi punika. Élingang niki Pak Gubernur, angkat niki alit-alité sareng sami. Suksma Pak Gubernur.